En þeir sér á tveimur dögum. Hvað hérna var þessi leikur, var hann hérna skildusigur eða hvað, hvernig? Nei, það er svo sem aldrei skildusigur að ræða, en það getur mér á milli þessara liða og við hérna eins og í gær byrjuðum frekar illa en hérna fengum mikið kraft af bekknum í róteríkunni og hérna fórum að pressa og þeir réðu illa við það og hérna það var þetta bara mjög mikilvægt fyrir framhaldið að við vorum búin að afgreiða þennan leik í hálfleik 27 stiga munur og hérna stóra markmiðið var bara að dreifa spilatíma í síðarhálfleiknum og komum við upp fyrir það að menn var í einhverju hnjaski og ég segi bara þægilegur sigur og hérna mikilvægt upp á að dreifa álagið fyrir framhaldið. Það eru við leikir á morgun Finnland og þeirra gríðilega sterkir þannig að hérna ætti enginn að vera að búin á því þetta einn dag. En nú eru, eins og ég segir, Finnlandir á morgun. Það var nú löngum verið þekktur fyrir að spila hérna sterkan körfubolta. Já. Hafið eitthvað verið að skoða þá? Já, þeir náttúrulega voru hérna að spila á undan okkur í dag á móti Eistum í hörkuleik og hérna svona tapa frekar óvænt þar með þremur stigum þar sem að Eistandi skora bara þrisvar sekúnd eftir en hérna Finnlandir voru þar 20 stigum yfir á tíma í fyrirhálfleik og hérna eru gríðarlega sterkir og náttúrulega stórir þannig að hérna við þurfum að spila toppleik á morgun og núna er bara að safna orku og svo tökum við vídeo í fyrramáli þannig að undirbúum okkur vel fyrir þann dag. Þeir eru kannski að búast við þeim kannski aðeins reiðar eftir tapið á þeim í dag? Já, það má alveg horfa þannig á það, þú veist að hérna það er oft svona ítir í menn, kemur svona eldur í menn þegar lengi tapast en hérna mér sýnist þú bara á öllu að þetta sé bara mjög jafnt, þetta er búin að vera margir spennandi leikir, danska liðið er mjög gott og sænska liðið þeir eru stórir og unnu normina mjög samfærandi og Finnar og Eistar vitu það að það eru hörkulið þannig að það ber lítið á milli, það er kannski normerandi sem eru svolítið eftir en önnu liðið eru bara játn leikir sko, þannig að ég myndi segja það er bara kjör framöndan, það er Finnland, Svíþjóð, Danmörk, þetta var allt sem hann hörku leikir og við trýtum þetta bara þannig að á morgun spilum við úrslitaleik og ef hann vinst þá spilum við annan úrslitaleik daginn eftir og svo kallar kolli.